Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Thailenor mazé adde Malaysiar mazé zodonor zoriya faní uiththé dé uiththé, hodún manúic ókkol mara giyé dé asé, hás gorí añára así dé Kelantanor mazé yó noya gorí endilla faní uçánor zoriya manúic ókkol mara giyé dé asé aró. Te hér, incállah, onora zainto sódde nohoilé aziyar hóbor gua fúniba, yiánor mazé baçí gorí aró onorare Thailenor adde Malaysiar duní decór update ore zanaiyum. Foila cúruttu aziya Disembor macór 2 taríkor din, endilla dinor 3 bazedde, tunor mazé Malaysiar hókumotor torfóttu official update nelaiyé dé motabe, fura Malaysia decór mazé endilla zodonor zoriya, faní uçánor zoriya effect óiye dé, yáni manúic ókkol gór-duar eriyóre oinno mikká sahara lóito zaga foijjé dé endilla asé dé, 1,37,449 zon. Toi homi giyé goi, kiyólla ói giyé goi dé hoddé hoilé, already endilla kessú zagar mazé zor no der, zor no der dé yiánor zoriya faní lami giyé goi, manúic ókkol górot zagi faijjé, etolla bóliyóre. Toi éçe ehón state by zodi añára zainto sai dé hoilé, foila cúruttu Malaysiar Kelantanor mazé endilla mani aijjó foijjonto ódode nowan dairar mazé endilla fanír effect asé. Endilla PPS or mazé zaiyóre active óiye dé, yáni baár mikká zai sahara lowa foijjé dé endilla ódode aijjó foijjonto 86,385 zon manúic asé. Family hísab goillé 26,922 family, buijjó né? Manúic mara giyé dé fañs zon Kelantanor mazé, buijjó né? Edinna foila dui zon accíl, yar baade aró tin zon mara giyé. Total yá fañs zon óiye Kelantanor mazé manúic mara giyé dé. Dholor baza loi, fanír baza loi, dhoilla bodhoilla eriya, buijjó né? Zodi kaháni hoitó sailé lamba ói zabogói. Asanor zubanor mazé hoitó sailé fañs zon mara giyé. Toi yar baade Malaysiar ziyán niki Terengganu asé, Terengganur mazé endilla 38,736 manúic endilla effect óiye, zodonor zoriya, faní uçánor zoriya, family hísab goillé 10,347 family. Ekzon manúic mara giyé Terengganur mazé. Yar baade Keddar mazé endilla 8,290 manúic endilla mani ki nohó effect óiye dé eriya, buijjó né? Family hísab goillé 2,450 family. Manúic tanúic mara no za, yar baade oinno ziín niki hoiyúm dé asé inot. Yar baade Negeri Sembilanor mazé endilla matá gora hísab goillé 1,033 manúic, family hísab goillé 274 family endilla effect óiye. Perlisor mazé endilla 65 zon manúic, family hísab goillé 15 manúic mani endilla active óiye. Yar baade Pahangor mazé 1,518 manúic, family hísab goillé 502 family endilla effect óiye. Yar baade Johoror mazé 840 manúic, family hísab goillé 235. Yar baade Melakkar mazé 233 manúic, matá gona, family hísab goillé 56 family endilla effect óiye. Yar baade Perar mazé 610 manúic, family hísab goillé 177 family effect óiye. Buijjó né? Yáni oinno mikká zaiyóre sahara lowa foijjé dé eriya. Toi yar baade ar kessú onorare añí zanaibolla saidde, Malaysiar Kelantanor mazé goto hailiya de aziya dine dibo zor no de, kessú farar mazé zor diyé ende already. Lekin edinna faní uçánor zoriya mani gura saf beca beci zaga ókkol dhufi giyé goi dé asé. Toi ek din dui din zor no de dé yíanolla bóliyóre faní ókkol lami giyé goi dé asé. Lekin en no de ki zor fura giyé goi en no, Malaysia decór mazé yíantu dui tin din ziín niki zor diyé dé asé. Aijjó zoror mousom goillé dé. Bulan duwa bola siya soler dé Disembor mac ibá gura zoror mousom Malaysiar mazé fottí bosór endilla soli aiyé dé motabe sailé eri. Aiyédde January mac, yar baade February mac, borabori dui tin mac asé. Yar baade Malaysiar zibá niki Jabatan Meteorology asé dé asé, íbar torfóttu update diyé dé motabe zodi zainto saidde hoilé añára endilla aiyédde hailla foóruttú dara dóriyóre aró bar ódode zor tuan aró bar cúru óibo dé endilla dahá zar ítara hoiyé dé motabe. Zibá niki zoror adde boiyaror department asé eriya mafa sita gorí dibe. Toi yar baade bái enol ehón kessú Thailandor update saiyum. Eçé photo mazé maiyafua uggúa dekíba, saiyó añárar bútore kessú manúic no siné dé asé, eçé video mazé maiyafua uggúa ke estemal goijjó no ibá. Ibá Thailandor montiri, buijjó niya? Buijjó, añárar koumore hoói diya foribó. Nohoilé hoóde eçé maiyafua uggúa ká. Ibá montiri Thailandor ehónor thaimor, buijjó né, etolla. Háir, aziya ódode Disembor macór 2 tarikor din Thailandor hókumotor torfóttu officially update nelaiyé dé motabe eriya, buijjó né. Añí baçít goríyore zanaibolla saidde. Endilla Thailandor mazé zor dedde yíanottú dóra dóriyore endilla total jumla 6,17,386 manúic effect óiye, ziín niki zor donor zoriya, faní uçónor zoriya, endilla nizor gór duar eriyóre oinno mikká sahara loi zaga foijjé dé endilla. Buijjó niya? Ossé zodi fara hísab goillé 558 farar mazé endila faní uiththé zoddonor zoriya. Yar baade endila fanír bazá loiyóre dhole mole mazé manúic mara giyé dé endila asé dé, 12wa manúic mara giyé Thailandot. Buijjó né ziya? Toi yar baade eçé aró lamba cuça dhoilla borilla kaháni ókkol bicí likké dé asé, aññí iín hoibólla nosair. Lekin Thailandor mazé zetará asé dé asé, ítarallá mani aró ekkán information endila, mani ki nohó, Thailandor mazé endila, soledde December mac ibár 3 tarikóttu dóra dóri óre 5 tarik foijjonto endila ódode aró hálot bicí hótara nazuk óibo dé endila dahá zar. Kiyólla hoddé hoilé Thailandor ziín niki doijja asé dé asé fanír elaka, endila busal fanír zibá niki théla asé dé asé, endila aibar asé en hoiyóre Thailandor zibá niki Jabatan Meteorology asé dé asé, mani mousomor hálcal mafe dé department asé, íbar torfóttu hoiyé dé asé, aró lamba cuça hoiyé dé asé, lekin aññí baçir mazé zanaibólla sair. Toi háir acá gorí onora buzí faijjó bái ókkol. Ar ziín niki Malaysiar mazé asó dé asó, ítara yó hás gorí óre hámica thaimottu thaime úciyar tákiba. Malaysiar mazé ehóno thaimor mazé ódode bout preni ókkolor mazé fatoilla fatoilla ar dóro gorí zedde asé. Yar baade muúmikkattú ódode thaimottu thaime dóro zor ókkol dibo dé, tuán ókkol aibó dé, endila ókkol asé kiyólla. Noya gorí óre sirif mousom, Malaysiar zoror mousom góli aiccé dé thaimor mazé dó onora dekór, zoddonor zoriya hondila hondila hálot ói giyói hodún zaga ókkolor mazé. Toi etolla mani ki nohó, hámica úciyar tákiba. Allah hefazot gorouk Malaysiar maincóre, añárar koumore, ziín niki Ruáingga ókkol Malaysiat asé.